Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». 26 шықәса раԥхьа цәыббра 24 рзы Аԥснытәи архәҭақәа мраҭашәаратәи афронт аҿы Аҟәатәи аихамҩатә вокзали аӡыканал азааигәареи иҟоу аихамҩеи Семерџьиев имҩеи рҟны апозициақәа ааныркылеит. Абжьаҟәа иалсны ҳаибашьцәа Синоп араион ахь ицәырҵит. Аҳҭнықалақь аҿы аиҿахысрақәа цон мҩадуцыԥхьаӡа, хыбрацыԥхьаӡа, Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ахы ақәиҭтәраҿынӡа иаанхон хымш. Аиааиреи ахьыԥшымреи 26 шықәса рхыҵра азгәаҭара иазку аусмҩаԥгатәқәа рыплан азы адҵаҟаҵара инапы аҵаиҩит аԥыза-министр Валери Бганба. Цәыббра 27 Аҟәа ақалақь ахы ианақәиҭха амш аҽны ашьыжь асааҭ 10 рзы Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ишьҭаҵахоит ашәҭшьыҵәрақәа. 11 сааҭи 30 минуҭи рзы Гәымсҭатәи ацҳаҿы иаартхоит хатә гәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз ирыхьӡынҩылоу амемориалтә ӷәы. Анаҩс 16 сааҭ рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы иҟалоит аныҳәатә концерт. Цәыббра 30 аиааиреи ахьыԥшымреи рымш гәаларшәагатә ԥсшьарамшны ирылаҳәоуп. Ашьыжь асааҭ 10 рзы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба имемориал аҿы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҵахоит. Иара убас ашәҭқәа шьҭаҵахоит Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы 11 сааҭ рзы. Иара абраҟа 12 сааҭ рзы аруаа шьаҿеиқәшәала ииасуеит. 12 сааҭи 30 минуҭи рзы аурыс театр аҿаԥхьа иалагоит акциа «Ԥсра зқәым аполк». 14 сааҭ рзы Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра ахьӡ-аԥша амузеи аҿы еиҿкаахоит афотоцәыргақәҵа аибашьра иазку. Даҽа цәыргақәҵакгьы аатуеит 14 сааҭи 30 минуҭи рзы ацәыргақәҵатә зал хадаҿы. Араҟа иҟалоит Аахыҵ Уаԥстәыла асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа. Ари амш азы иазгәаҭоу аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа хыркәшахоит асааҭ 18 рзы концертла Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Ауаажәларратә еиҿкаара «Аруаа иреиҳаӡоу ахеилак алахәылацәа» Рауль Ҳаџьымба идырныҳәалоит аҳәынҭқарра ахадас дахьалырхыз. Атәыла алхратә комиссиа хадеи иреиҳаӡоу аусӡбарҭеи ирыдыркылаз аӡбамҭа иаҳәоит ҩынтәны шәалхрала ажәлар агәрагара ду шшәырҭаз. Ари аҭакԥхықәра ду зцу, акырӡагьы иуадаҩу усуроуп. Ҳара ҳганахьала излаҳалшо ала адгылара ҟаҳҵоит иахьыԥшым аҳәынҭқарра аргылараҿы. Цәыббра 30 рзы Аԥсны жәлар иазгәарҭоит аиааиреи ахьыԥшымреи 26 шықәса рхыҵра. Шәара, аибашьра аветеран иаҳасабала, ибзиаӡаны еилышәкаауеит аиааира агара шымариамыз. Аџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рзы иреиӷьу баҟахоит аҳәынҭқарра ӷәӷәеи аекономикеи ԥхьаҟа ацареи. Аруаа, ишәзеиӷьаршьоит агәабзиара ӷәӷәа, ақәҿиара дуқәа ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Абаза-аԥсуа етнос аҿиара ацхраараз иаԥҵоу жәларбжьаратәи аидҵа «Алашареи» ҳаҳҭнықалақь аҿы иҟоу амодақәа рыҩны иаҵанакуа аӡахреи ақәҵареи рышкол «Мода Текси» мызқәак раԥхьа еицаԥшьыргахьан амилаҭтә маҭәа аӡахышьа аҵара иазку апроект. Ари апроект лҵшәақәас иаиуз Нала Чхьынџьариаԥҳа ланҵамҭаҿ. Аӡахреи ақәҵареи рышкол «Мода Текс» аҿы аҵара рҵоит хәҩык аҭыԥҳацәа. Уажәраанӡа дара ирӡахуаз амаҭәақәа амилаҭтә ҟазшьа рыҵамызт, аха ааигәа ирыдгылаз апроект иабзоураны ахацәа рзы амилаҭтә маҭәа аӡахра ихнахуа иалагеит. Ахҭырԥа, акаба, акәымжәы, абарҭ рыӡахра ауп дҵас рҿаԥхьа иқәгылаз. Ревека Цәеиԥҳа аԥсуа маҭәа аӡахра уамак дадымхалаӡеит. Узҿу аус бзиа ианубах, еиҳагьы иуқәманшәалахароуп, лҳәоит лара. Лаԥхьаҟа аҳәса рзы амилаҭ маҭәагьы аӡахра лҵарц лгәы иҭоуп. Сара апортной группаҿ сыҟан ара, нас уи амышьҭахь апрактика сыман, нас исарҳәеит, абас иҟоуп «Алашара», аԥсуа маҭәа аӡахышьа аҵара ҳәа, ҳәарада, сақәшаҳаҭхеит. Ҳҿар иҵегьы изхьаԥшыр бзиоуп абри амаҭәа аӡахышьа, аԥсуа маҭәа аӡахышьа аҵара, избанзар акультура адагьы иара ахаҭа аԥсуа маҭәа аӡахышьа анудыруа, даараӡа ишьахәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Жәларбжьаратәи аидҵа «Алашара» аҿаԥхьа хықәкыс иқәгылан аԥсуа милаҭ маҭәа аларҵәара, убасгьы уи ахырхарҭала аӡахыҩцәа рхыԥхьаӡара ацҵара. Ԥшьымз рыла аҭыԥҳацәа рԥышәа еиздырҳаит, уи адагьы шьҭарнахыс ахацәа рзы амилаҭ маҭәа аӡахра рнапы алакызаауеит. Урҭ раԥхьатәи рнапкымҭақәа ршәырҵеит апроект аиҿкааҩцәа. Иахьа раԥхьаӡа акәны изшәысҵеит аԥсуа маҭәа. Уи даара аҵакы дууп сзыҳәан, избан акәзар, нас убри сабдуцәа, урҭ рабдуцәа иршәысҵоз маҭәоуп. Иахьа убри хәыҷык иаҳцәыӡуа ҳалагеит, аха ҳара абри апроект ала абри ишыбзиоу аныҟәгашьа, ишырнаало ауаа убри рзеиҭаҳәар ҳҭахуп, аҿар лымкаала аҿар рзыҳәан. Аӡахреи ақәҵареи рышкол Модатекс аус ауеижьҭеи ҩышықәса ҵуеит. Уи аамҭа иалагӡаны ҩ-гәыԥк аунашьҭхьеит. Хаҭала аԥсуа маҭәа аӡахра апроект аналыршаха, иаразнак аус рнапы адыркит. Аҭыԥҳацәа асахьақәа аԥырҵеит, асахьаркыратә курсқәа ирхысит. Эта программа, я считаю, воспитывает аԥсуара девочек, которые будут знать культуру, историю одежды своего народа и, соответственно, нести эти традиции дальше по жизни, передавая будущим, так скажем, поколениям. Аԥсуа база аетносаҿиара ацхрааразы иаԥҵоу жәларбжьаратәи аидҵа «Алашара» ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, иҟалап иааиуа ашықәсазы еиҭа даҽа проект аԥҵахар, амилаҭ маҭәа аӡахра иадҳәаланы, аха усҟан уи аҳәса рымаҭәа акәхоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Пицундатәи аԥшьаҭыԥ аҳәынҭқарратә концерттә зал аҿы имҩаԥысит афбатәи есышықәсатәи агәыҳалалратә концерт. Иара убас еиҿкаан ацәыргақәҵа. Аконцерти ацәыргақәҵеи иаарышьҭуа аԥара афонд «Ашана» иахыԥхьаӡалахоит. Ажәабжь иацылҵоит Сариа Кәарцхиаԥҳа. Агәыҳалалратә хәылԥазы иалагаанӡа ауахәама ашҭаҿы еиҿкаан агәыҳалалратә цәыргақәҵа. Афонд анапаҵаҟа иҟоу ахәыҷқәа рҭыхымҭақәеи асахьаҭыхҩы Саид Возба иусумҭеи. Аԥаратә лагала ҟарҵартә еиԥш аҭагылазаашьа рыман агәаҳәара змаз зегьы. Аусумҭақәа жәба рахьынтә ԥшьба рыҭира алыршахеит. Анаҩс еизаз зегьы неиуеит ахәылԥаз ахьеиҿкааз азал ахь. Ахәаԥшыҩцәа рҿаԥхьа аклассикатә музыка нарыгӡон Аԥсны зҽаԥсазтәыз аопертә шәаҳәаҩцәеи амузыкантцәеи. Урҭ ирзыӡырҩырц еизаз рхыԥхьаӡараҿы иҟан аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш ҳтәылаҿы зыԥсшьара мшқәа зхызгогьы. Дара зегьы азҿлымҳара аҭан ирзыӡырҩуан збаҩхатәра ҳараку ашәаҳәаҩцәа. Есышықәса ишаԥу еиԥш, сынтәагьы имҩаԥгаз аконцерт аҟны еизгаз аԥарақәа зегьы згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рыхәышәтәразы агәыҳалалратә фонд «Ашана» иахыԥхьаӡалахоит. Проект иҭагӡаны, ҩынтә имҩаԥысхьеит ари аконцерт, иҭагӡаны еизган ҩ-миллионк инареиҳаны аԥара, 12 курс амедицинатә хәышәтәра азхара аԥара. Сгәы иаанагоит, ари даара алҵшәа бзиа змоу проектуп ҳәа. Иахьа аԥара еизнаго зегьы иҳашьҭуеит афонд «Ашана» ацхыраара заҳҭо Кәарҷелиаԥҳа Олесиа лыхәышәтәрахьы. Фышықәса раԥхьа ас еиԥш иҟоу аидеиа рызцәырҵит Аԥсны асоциал-культуратә аԥшьгамҭақәа рфонд аусзуҩцәа. Хықәкыс ирымоу ахәыҷқәа рыхәшәтәраҿы ацхыраара рыҭара ауп. Билеҭқәа иаҳҭио еизганы агәыҳалалратә фонд «Ашана» ахәыҷқәа рыхәышәтәратә ихь инаҳашьҭуеит. Иара убасгьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ҳаспонсор хада, амобилтә еидгылара «Аквафон», насгьы информационный партниор ҳәа изышьҭоу «Спутник Абхазия». Ари асоциалтә проект аиҿкаара алыршахеит амобилтә еимадара «Аквафон» ацхыраарала. Ҳтәылаҿы ас еиԥш иҟоу агәыҳалалра зцу апроектқәа дара есымша адгылара арҭоит. Абар акыр шықәса аимадара «Аквафон» еиуеиԥшым асоциалтә проектқәа ахы аланархәуеит. Наҟ-наҟгьы ҳара ҳаимадара абри аҩыза апроектқәа цхыраара рынаҭалоит. Ишьақәгылахьоу традициак аҳасабала, аконцерттә программа рхы аладырхәуеит аскрипкарҳәаҩы Михаил Алхазов, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Лука Гаделиа, аоператә шәаҳәаҩцәа Альдона Цкуаԥҳа, Кристина Ешԥҳа, атенор Армен Хачатуриан, афортепиано Асҭанда Џьыкырԥҳа. Аоператә шәаҳәаҩы Нана Черкезиаԥҳа лзы асцена аҩбатәи лыҩны шакәугьы, агәыҳалалратә хәылԥазы еиҳагьы гәыкала дазнеит. Апроект аԥҵоуижьҭеи лара уи далахәуп. Шестой год, шестой концерт благотворительный, и он прошёл сегодня великолепно. У нас был потрясающий зритель, полный зал. Это вообще самая большая для нас радость, потому что мы знаем, для чего мы работали, что, слава богу, будут собраны средства. Есышықәсатәи агәыҳалалратә концерт сынтәа иалнаршеит 200 000 инареиҳаны аԥара аизгара. Урҭ шьҭхоит афонд анапаҵаҟа иҟоу Олесиа Кәарҷиаԥҳа лыхәшәтәразы. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Тамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Ростовтәи аобласт аҿы иҟоу Михаил Шолохов имузеи анапхгареи аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Аиԥылара мҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Ажәабжь ацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа реиҳәеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа икабинет аҿы. Иқәгылараҿы иазгәеиҭеит «Тихий Дон», «Поднятая целина», «Они сражались за Родину», «Судьба человека» уҳәа егьырҭ Михаил Александр-иԥа Шолохов иҩымҭақәа ишҭыҵыз еиԥш, иклассикатә аԥҵамҭақәаны ишыԥхьаӡахаз. Аҩымҭақәа рыла иҭыхуп бзиа еицырбаз афильм «Лыԥшаахқәагьы». Аиқәшәара аҩбатәи ахәҭа мҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩратә еилазаареи астудентцәеи алархәны. Мало сведений о том, что Михаил Александрович бывал в Абхазии. Но он бывал, да. Правда, следы этого посещения Абхазии, наверное, вам, молодым, будет очень интересно найти. То, что я скажу, что это великий писатель, ни для кого не секрет. Но для многих секрет, что это был в 34 года избранным академиком Академии наук СССР, дважды Герой социалистического труда. Амузеи аиҳабы Ольга Нестратенко лықәгылараҿы иазгәалҭеит амузеи аҵак ду шамоу аурыс классик Михаил Шолохов ихьӡ анаунагӡатәразы. Лықәгылара иацҵо амузеи ахь ааԥхьара рылҭеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа. Иара убас иазгәалҭеит Шолохов изкны аҭҵаарадырратә усумҭақәа згәы иҭазкуа рзы амузеи ашәқәа еснагь ишаартхо. Ирҳәоит Михаил Александр-иԥа Шолохов изныкымкәа Аԥсны даҭаахьан ҳәа, аха уи атәы зҳәо ахыҵхырҭақәа даараӡа имаҷуп. Ас еиԥш иҟоу цқьа еилкаам афактқәа рыҭҵаара згәы иҭазкуа астудентцәа рзы амузеи аҿы еизго аматериалқәа рацәоуп, лҳәеит Ольга Анистратенко. Мы знаем, что Михаил Александрович бывал на абхазской земле, но, к сожалению, у нас такие крохи информации об этом, поэтому я обращаюсь к вам с большой просьбой. Вот поднять те материалы, поднять, потому что наш писатель всегда с большим уважением относился к тому месту, куда он приезжал. В Вешенской к его дому просто не зарастала народная тропа. Я благодарна, что вы восприняли с такой благосклонностью наше предложение заключить соглашение о сотрудничестве. Я думаю, что дружба университета и нашего музея будет долгой. Михаил Шолохов имузеи аартын иара дахьиз Ростовтәи аобласт Вешенская ақыҭаҿы 35 шықәса раԥхьа. Ари машәыршақә иҟамлаӡеит, абри ашықәсан иԥсҭазаара далҵит аклассик Михаил Шолохов. Аҩганк реиқәшәара аҳәаақәа ирҭагӡаны анапы аҵаҩын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети амузеии русеицуразы аиқәшаҳаҭра. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа ииубилеи азгәеиҭоит аԥсуа поет, ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩ, аиҭагаҩ, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Геннади Аламиа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аиубилиар дидикылеит, иара убас Дырмит Гәлиа ихьӡ зху алитература мемориалтә ҩны-музеи еиҿнакааит Геннади Аламиа изкны арҿиаратә хәылԥазы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Шәнеибац, шәнеибац, аԥсуаа рыҷкәынцәа, Аԥсны азыҳәан ашьа казҭәаз аԥсуаа рыҷкәынцәа, ахақәиҭразы ашьа казҭәаз аԥсуаа рыҷкәынцәа. Аԥсны жәлар ибзианы еицырдыруа, аԥсуа фольклор шьаҭас изауз Аԥсны агимн ацәаҳәақәа равтор Геннади Аламиа ииубилеи идныҳәало Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит ахәашьара шыуадаҩу Геннади Аламиа еснагь ҳҳәынҭқарра аргыларазы ихадаз азҵаарақәа рыӡбараҿы илагала. Зегь рыла ианакәызаалакгьы ҳҳәынҭқарра аргылараҿы иалахәыз уаҩԥсын, ибзиаӡаны издыруеит, аибашьраан аидеиа мацара азыҳәан акәымкәан, иара ҳажәлар изызгәаҟуаз, ианакәызаалакгьы аҳәынҭқарра ашьақәыргылара еиҳау ус ыҟаӡам ҳәа узҿыз Владислав ивагылан, иусура иадгылан, иааԥсаз уаҩуп ҳәа зегьы агәаанагара ҳамоуп. Агәамч, агәабзиара, зегь рыла аманшәалара, агәра згоит иҵегь уаԥхьаҟа аусқәа рацәа шыҟоу, упоезиа, уара уҩымҭақәа, упублицистикатә ҩымҭақәа. Агәра сдыргоит еиҭах уара убзиабара ужәлар рахь ишеиҳараку. Ианакәызаалакгьы иуҳәоит, иухугахьоу азҵаарақәа рызегьы ишымариамыз, аха саргьы агәра сдыргоит, уи уахымсыр ада ԥсыхәа ыҟаӡамызт. Аԥхьа абзиарақәа, агәабзиара зегь раԥхьаӡа инаргылан, ҭаацәа уара. Зынӡагьы сажәит ҳәагьы сҳәарц сҭахӡам, аха ашықәс акәӡам ақәра шыршәо, уҩныҵҟа ушыҟоу ауп. Хәыҷык зны-зынла сажәызаргь ҟалап ҳәа сгәы иаанаго, аха иазгәасҭо, сара 70 шықәса схыҵра азгәасҭоит ҳәа сара ара иаҳхаҳгаз ашьҭахь исзааӡаӡом. Иаразнак исгәалашәо, уи ажәа ԥшӡан исҳәаӡом, ана анышә иҵоу 24 шықәса иааилаҵаны игәоуҭар, бжьаратәла 24 шықәса зхыҵуа роуп. Урҭ инырымҵыз сара инысҵеит ҳәа сара гәырӷьара дук. Аха нас санхәыцлак, хәыҷқәоуп, аҿар изызҳауоуп. Убырҭ шьҭа макьана саҟаз ԥыҭрак. Убырҭ абри Владислав ду ишиҳәоз еиԥш, абас иҭынчроу, насыԥ ахьықәлаша дгьыл бжьахак аҟны ҳтәыла неины, ҳажәлар неины абра ишыҟоу мбакәан, дара ирымбаӡеит. Аха дара агәра ргеит, ус ганоуп ишыԥсыз, ишҭахаз. Сара избаргьы цәгьа избаӡом, егьирахь иҭабуп идуӡӡан. Еиҭасҳәахуеит, иахьсгәалашәыршәаз сшхәыҷым. Геннади Аламиа инапы иҵыҵхьеит имаҷымкәа аԥҵамҭа ссирқәа, урҭ зегьы аԥсуа литератураҿы иҷыдоу рхатә ҭыԥ ааныркылоит. Геннади Аламиа ирҿиамҭақәа рҿы аԥхьа игылоуп Аԥсны, ажәлар, урҭ рлахьынҵа, аиреи аԥсреи ирызку азҵаарақәа. Ажәеинраалак аҿы уи аӡә деихсны, икаиршәызшәа, икәкәаӡа илеиз аеҵәа ашҟа деихоит, еиқәирхарц иҭахуп, аԥсра, аԥхара азысыԥшаарц сгәаҿы, еиҭа ссиршәа ицеицеирц, иамыр иҿыцәаарц сгәаҿы ҳәа. Абас иҟоуп ажәеинраала анҵәамҭа. Дырмит Гәлиа илитература мемориалтә ҩны-музеи аҿы еиҿкааз ахәылԥаз аҿы апоет иажәеинраалақәа ирыԥхьеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа. Исҭахын иаԥысҵарц сбызшәазы ашәа, адәаҿы ихәмаруан ахәыҷқәа, исзыԥшаауамызт иахәҭоу ажәа, исԥырхагоушәа ахәыҷқәа рыбжьқәа. Аӡәы иԥсадгьыл иԥсахуеит, иԥсы еиқәирхарцаз, нышәмзаракгьы изалхуам адунеи дызқәыз. Аӡәы идунеи иԥсахуеит, иԥсадгьыл нхарцаз. Ахәылԥаз аҿы апоет иаԥҵамҭақәагьы дрыԥхьеит. Зегь зырӡуаз, зегь зцәыӡуаз иԥсы ҭанаҵы, ицәгьа-ибзиа рзы ида шаҳаҭ ҳәа дҟамларцаз ицаз заанаҵы. Анан Мариа, зегь зхашҭыз драҳаҭын, дшәыргәындан, дфырхаҵан, ихдырра ихашәуп. Иара убас Геннади Аламиа инапы алакуп аиҭагара. Иара ԥсышәала ирцәажәахьеит Шекспир иҩымҭақәа «Акрал Лир», «Иули Цезарь», Грибоедов иҩымҭа «Горе от ума» уҳәа абаза, ауаԥс, аерман, алитовтә поетцәа аӡәырҩы рырҿиамҭақәа. Геннади Аламиа диит ԥхынгәы 24, 1949 шықәсазы Очамчыра араион Кәтол ақыҭан. Ашкол иқыҭа гәакьаҿ далгеит, 1970 шықәса инаркны 1973 шықәсанӡа Москва Горки ихьӡ зху алитературатә институт аҿы аҵара иҵон. Уи хыркәшан Аԥсныҟа данигьежь, Аҟәа Дырмит Гәлиа илитература мемориалтә ҩны-музеи аҿы аус иуан. Абри аҩнаҿы аиԥылара иҟаҳҵо, нас Гена Аламиа иара ибаҩхатәреи иара иԥсҭазаараҿы илиршахьоу аусқәеи еидкыланы урыхәаԥшуазар, иҟалап, нас, еиҳа идуу, зал ҭбаа ҭыцә дуӡӡак аҿы ҳаизаргьы зынӡаск иаҭәасҳамшьо иҟаӡамызт, аха абри аҩны, Гена Аламиа Москва аҵара далган, нас шықәсык уа Раменское аҿы аусгьы иуан, убырҭқәа дрылганы иԥсадгьыл ахь даныхынҳәы, раԥхьаӡа ирҿиаратә џьатә усура дахьалагаз абри амузеи аҿоуп, 1974 шықәса азыҳәаны Гиви Агрба дивагыланы абраҵәҟьа нас ҟәшак аиҳабыс аусура далагеит. Апоет аус иуан агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь», ажурнал «Амцабз» рредакциақәа рҿы. Иахьатәи аамҭазы ажурнал «Аҟазара» редактор хадас дыҟоуп. Геннади Аламиа арҿиара анаҩсгьы еснагь ауаажәларратә усқәа дрылахәуп. 80-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы Аԥсны жәлар рфорум «Аидгылара» аԥҵаҩцәа дыруаӡәкуп. Афорум иатәыз «Аидгылара» захьӡыз агазеҭ аредактор хадас дыҟан. 1989 шықәса инаркны Кавказ ажәларқәа рконфедерациа ахада актәи ихаҭыԥуаҩс дыҟан. Илагала рацәоуп амилаҭ хақәиҭратә қәԥараҿы. 20-тәи ашықәсқәа, 40-тәи ашықәсқәа рзы аӷьырак аинтеллигенциа иҳамаз ишыҟаз, егьа ихәыҽызаргьы, рыбжьы дыргеит. Ҳаԥсы шҭоу ҳшәымжын ҳәа, убри аԥхьарца абжьы еиԥш згәы иқәҩыз. 40-тәи ашықәсқәа, 60-тәи ашықәсқәа рзыҳәан ирылдыршеит Аԥсны ҿыхартә еиԥш. Аԥсны шыҟоу, егьа аԥынгыла амазаргьы аԥсуаа шыҟаз, рбызшәа иазықәԥеит, ркультура иазықәԥеит, рҭоурых иазықәԥо иҟазҵаз ҳаинтеллигенциа роуп. Убырҭ рыгәҭа игылаз Гена Аламиа иоуп, раԥхьа игылаз иоуп. 1991–96 шықәсқәа рзы Геннади Аламиа Аԥсны апарламент иреиҳаӡоу асовет адепутатс дыҟан. 1993–14 шықәсқәа рзы Аԥсны иреиҳаӡоу асовет ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩс, 1994–16 шықәсқәа рзы Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩс дыҟан. 2000 шықәса инаркны Аԥсны ауаажәлар аполитикатә еиҿкаара аиҭаира аԥҵаразы аԥшьгаратә гәыԥ далахәын. Иара убас Геннади Аламиа аԥсуа-абаза жәлар жәларбжьаратәи рконгресс амаӡаныҟәгаҩ хадас дыҟан. Геннади Аламиа ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, цәыббра 25 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа шәшьахылоит, уахынла 21-16, ҽынла 22-27 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 23 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.